Ayo. Ayo. Naamoy hoan, ma'am. Kanang pangkulot og buhok. Dagan mang apat pag piya ko amang tug na ko. Ingon ka, mupalit ko. Unsa mang ulo kay tulo ako kulot. Ha? Guys. Isa-isa yung pungod. Unta ang bangkay. Bidi. Ha? Kulot. Pangkulot aho, ma'am. Basta. Kasawat bang pang Ay, mag-English speaking ta. Okay? Yes. I will buy this. kaning das man. Ay, you speak English. Ayo. Oh, di din. English. Yeah. Ani. Pagdako mang daani yung bonggay. Ha? Bonggay na. Kamunggay day ni? Pangkulot ni, di ni kamunggay. Madri kakaw na. Kulot ni. Yes, mupalit ko. Wait. Let's go. Ay. Sige, ugma na lang kung palit, ma'am. Di. Palit sa. Kulot. Asa raman to, uy? Dahil kukuha. Ranan. Okay. Abihin man. Abihin na. Mupalit ko. Okay. This one naman. This one, This one. pangkulot. Kulot lang. 5 pieces lang. 5. You Five count pieces? 5. Sige. 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 lang man ako, ma'am. Dagan na. Okay. Oh, Thank you. ATM lang akong bayad, ma'am. Di. Card lang. asa. Card lang. Ay, asa. Dara. Card. Masa man na? Card ako. Okay. Bye. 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 Love you. Nako na. Love you. Nako. Love you. Bye.